Bantase, hayi sana gone too soon. Gone too soon bantase usizimele, usishiye singacinganga. Besisajonga olukhulu kuye utata uMsibi. Besisajonge into nokubana ame emaplangeni phaa kuMadlanga Commission. Wayena wadecide ukuthi gone kanje, but ifowuni yathi bantase sizanixelela ngobomi bukaMsibi. Yasenzeni obituary yasenje nje ifowuni bantase. Babelani ke into yenzekayo. So utata uMsibi ke obviously bantase ngupart 2 lona if you want i-details into nokubana i-structure sakhe se-organization yakhe besihamba njani and all of that ndithe kupart 1 into nokubana thina besicimba upresident wethu nguCyril Ramaphosa ngelaa xesha kanti kukho omnye upresident onefama ePitori. Yabona njengoba uCyril Ramaphosa enephalaphala kukho upresident onefama naye yakhe ethi yena ePitori orana eyakhe country phaa. Noba bayisplitha in half ke kwabakho le president mamelani bantase into yenzekayo. So ke ngoku sitatshe kwinto ye-tenders ekuruleni. So ekuruleni bantase yakhupha i-tenders, utata uMsibi wakhupha amagama athi yabona ezi company funeka zifumene ezitenda bantase, and then what happens after that? Ziyanikezwa itenda. Yava zanikezwa ithenda bantase zinikezwa ngumntu okuthiwa nguNxumalo wayethatha directly notata uMsibi lo Nxumalo lowo. uNxumalo bantase waphela ke ngoku mos xa usebenza bantase naphi na kuba lapho kubakho indawo apho khona wena ungena access. So let's say usebenza into yobana ube ku-bid committee yaqonda yalo tender, mhlawumbi xa ifika kulaa committee wena uthi hayi iya-approve ngaba bantu, then from there mhlawumbi this is just an example andiyazi into nokubana iprocess yakhona kanye hamba njani, then from that committee then mhlawumbi kuthiwe ke ngoku mayihambe yo-approve ngu-city manager. So then awusenayo i-right yoba uye ke ngoku uyoyi-approve on behalf of a-city manager, ngiyaqonda. So ke ngoku bantase into eyenzekileyo kule nto yale tender ke, so utata uMsibi obviously unikeze ngecompany, and then uNxumalo wenza into efuneka yenze kwelakhe iside, and then uNxumalo after enze loo nto leyo wathi tyurukudu wasenda i-details zikaMashazi. Ndiyamkhumbula islay queen esina-65 wasenda i-details zeslay queen wasendela utata uMsibi. Tata uMsibi wafowunela islay queen. After utata uMsibi efowunele islay queen bantase islay queen sabulela. After loo nto uNxumalo wabe confirm into nokubana hayi she's gonna get the payment of 46 euros kwathini ngemini ethile kwathini. But ke obviously we don't know into nokubana lashi kuthethwa ngaye phaya nguye na uslay queen esina-65 okanye ithini into. But into esiyaziyo bantase into nokubana itender ithunyelwe ngutata uMsibi kuNxumalo. uNxumalo wayelentoza wayiprocessa wasenda ii-details zikaMashazi. uMashazi wathetha notata uMsibi efowunini. Tata uMsibi xa ethetha noNxumalo ubuza ngale mali. uNxumalo wathi ke naka hayi i-foreign banks ziyiprocessile kwathini uzayifumana i-46 euros. Asiyazi 46 euros bisiya kubani, but guess what, siza find out. It's just that ii-investigators zethu zibusy ezeMadlanga Commission. Investigators zethu zibusy, so azikabi nayo ke i-chance zoba zipheruze into nokubana kanye lo 46 euros kanye ifikile nyani na ebhankeni kaformer city manager. Oh, ndiyathandaza abantase ingayongqubeka kunkwale nonsense nale. Into angayithini leyo abantase bayinongqubeka phaa. Anyways bantase sidlule kuleyo ke ngoku yase-City of Ekurhuleni. City of Ekurhuleni ivele kanjalo ke yonke le nto. Singene ke ngoku kulaa group yase-KZN. So kwigroup yase-KZN yayikhumbula ikhampani, ndingane igama lale company, but ikhampani apho bantase kwakusithiwa into nokubana benza ii-cigarettes okanye bathengisa ii-cigarettes, something like that. Yaqonda loo khampani leyo yayidilishana kakhulu noGeneral Khan kwi-evidence. Niyayikhumbula loo khampani? The same company bantase kwafumaniseka ubana ii-members zalaa company zakidnapha uThulani Shongwe, zamkidnapha. So abo ke ngoku bantase babakidnapha uThulani Shongwe, and then ke ngoku ezo guys ezazisebenza naye no-Richest General Sharp Chomi, but that's not the point. The point here is that
ezi guys lazisebenza no-Richest General zenza ii-cigarettes and all of that. This one time mandase babelwa i-consignment yesigazi, ne? Babelwa i-consignment yesigazi, caba kwabiwa nee-weapons and all of that. Sharp chomi. Then lo ungulo wale company, I think uPhillips, Mr. Phillips wawathapha wapapa Joe. Yaba kuthiwa ngupapa, kuthiwa ngupapa Joe, kuthiwa ngubaba, kuthiwa ngudaddy, kuthiwa yabantase yonke into ethi trata ehloniphekayo ubizwa ngayo lamfo. Yaba hey. So fine mandase uPhillips WhatsApp uPapa Joe into nobana hey Papa Joe sibelwe kanje nakanje wathi Papa Joe give me 2 minutes with one phone call and I sort out yonke lento. Nyani uPapa Joe after that Papa Joe kangathethe into wafika umuntu othi yena uyithengile le consignment aba uyithenge kwaba bayibileyo. Wafika sesithi uthatha noPhillips ke ngokuntoni mana hey Phillips imphendule efondini kwathini hey nansi consignment ndizayizisa kuwe cela uniphendule hayi bo bendingayazi into nokubana lento idibene noPapa Joe cela uniphendule hey desperate bantase yabona lanto text ublue tick but send it text after text uyacenga into nobana ndiphendule yebantase ebe dangerous uPapa Joe. One phone call uPapa Joe yafumaneka i-consignment. After ifumaneka i-consignment wathi ke ngoku uPhillips kuPapa Joe into mana yasi zifumene zaway but ke ngoku yaqonda asifumanekanga, so ngicela uzame into nokubana nazo zifumaneka. Papa Joe andithi ufanele eza executives zakhe niyayazi ke bantase into noba kukho i-executives, so inoba kukho i-executives ezidilishana nezi-consignment ezibiwayo. Niyayikhumbula into yo-DJ Sambudi? Niyayikhumbula guys? Izodibana at the end. Fine chom. So ke ngoku kuleke ezi-executives zakhe kwaphindwa kwenza phone call wayifumana nyani imipu yakhe umfana wabulela kuPapa Joe baphindwa baroja the second time and the third time and then same thing happened bacela uPapa Joe into nomana hey Papa Joe sirojiwe kwathini. So basically guys, these guys it's just that ndilibele igama le company. These guys, let me actually check it. So bantase iCanny Links, so iCanny Links bantase ibe involved which not general richest general in the country, and then ibe involved naye no Tata Msibi, and then ibe involved naye no kubantu wase Northwest yeke nalo wase uSuleiman Karim Dragon Ball Z yeke nabo be involved. So bantase iCanny Links on top of as charges the tax abayibileyo or whatever they did with the tax, they're involved, by part of that organization. Ndithe kuni izolo bantase uTata Msibi ebeyigroom youth ayenjenje abe ne-webinars. Guys, today is PhD nizenza lantoni opportunities zingaka South Africa, because what do you mean? Anyways, sharp chom. So uTata Msibi ke ngoku ne-executive team yakhe ke Mutsumi and all of that. I think yanguye noMutsumi kula game bahamba baya eEurope ke ngoku bantase ngelithi into nokubana bafuna ezi-grabbers high and low or bathengisa ezi-grabbers. Yebantase i-grabber A1 babeyithengisa nge-700 euros. 700 euros A1, and then bethengisa into lento yokujema imoto nejema ijema 150 euros. Bahamba basuka apha eSouth Africa bantase bayothengisa ezi zinto eEurope as i-representatives ze-state salapha eSouth Africa, meaning that bayithengile from la company bendinixela ngayo i-Invesis leya, bayithengile from well I don't know if bayithenge pha, but into esixelela yona into nokubana uTata Msibi waphele banazo i-grabbers, waphele banazo i-gemers, uqhuba kwakhe wahamba uyozithengisa nge-euros. Wayibona le yaseSwaziland izamcothisa uyozithengisa nge-euros yebantase. You're asking who are these big fives? We can only talk about the big five of those that are already arrested and they are in court. Those that have not been arrested, unfortunately, we're not in a liberty to talk about them.
you will see that the big five on this graph are those that are marked with red on that picture on the left. So that whole group, the only names that we are making it visible here are the two names. And that's a name of a Vusmus Matlala, who's known as Cat, as well as Katiso Molefe. Both individuals have been to court, and I think you are privy to the court processes related to their cases. We have the other three that we did not reflect here. They are known. Their names are known. I must say, Honorable Chair and members, these are tenderpreneurs. These are the people that the government has been awarding tenders to. They are quite big financially. They are part of this whole lot. We did not put their names because we did not want to implicate people before they appear before court, except the others. The place that we feel comfortable to talk about it, we name the names, and the others that we're not comfortable with, we did not put the names. That's fine, General. That's accepted. The big five that is being spoken about is not there. And if it is indeed true, it is there, it exists, why are they not being arrested? For drugs or for whatever reason it may be. But personally, I'm not involved in the big five. I don't know the big five. So I'm just saying, you ask a simple question, are there cartels or are there factionalism in the South African Police Service? I'm tempted to say yes, but I think it's better left to this committee to look at what is happening after our presentation and decide on that thing. Well.